Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Хӗллехи илемлӗ ҫанталӑк, чуна ӑшӑтакан юрӑсем, ҫывӑх ҫынсен ырӑ кӑмӑлӗ, юратнӑ савнӑ ҫыннӑн ӑшӑ йӑл-кулли. Тата мӗн кирлӗ-ха пире ирпе-ирех савӑк туйӑмпа вӑранма? Паллах ӗнтӗ, Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче тухакан ир пулсан кӑларӑм кирлӗ. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ырӑ ир пултӑр. Хаклӑ, юратнӑ ытарайми кураканӑмӑрсем, мӗнле пурӑнатӑр, канмалли кунсем еплерех иртсе кайрӗҫ. Сирӗнпе тӗл пулма, сире вӑратма паянхи илемлӗ тунтикун ҫав тери хавас эпӗ, Ольга Элиме. Мӗнех, шанатӑп ӗнтӗ, ҫак канмалли кунсенче эсир чунпа та, кӗлеткепе те туллин канма пултартӑр. Халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ эрнине хаваслӑ кӑмӑлпа пӗрле, пурте пӗрле пуҫлатпӑр. Пурне те ҫутӑ ӑраскал, ҫутӑ телей сунатӑп. Эс телейлӗ, эп телейсӗр теҫҫӗ. Телее никам та валеҫмен. Телее кашнин тупма пӗлесчӗ. Вӑл ҫӑлкуҫ никамшӑн та типмен. Пиртен кашниех кашни кунах телей вӑрттӑнлӑхне шырать ҫак пурнӑҫра ҫапла вӗт-ха. Мӗн ачаран эпир телейлӗ пулас ӗмӗтпе ҫунса пурӑнатпӑр. Чунра ҫутӑ ӗмӗт пурӑнать те ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртсессӗн хамӑра ҫав тери телейлӗ туятпӑр. Анчах та мӗн калас килет манӑн, ҫак телее эпир кашни кун шыратпӑр, шыратпӑр, хӑш чухне вара тупмасан та пултаратпӑр. Ӑна вара шырама кирлӗ мар, вӑл пирӗн чунра пурӑнать. Ӑна туйма, ӑна курма кӑна пултармалла. Юратни, чунтанах савни, ӗҫлени, сывлани, калаҫни, курни, туйни, ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме пултарни, юратнӑ тӑвансемпе савӑнса пурӑнни. Акӑ вӑл телей тени. Унсӑр пуҫне ир пулсан кӑларӑма кашни ир курса киленни те хӑйне евӗрлӗ телей ман шутпа. Мӗнле шутлатӑр эсир? Килӗшетӗр-и ман сӑмахсемпе? Паллах, килӗшетӗр. Ир пулсан кӑларӑма эсир кӑмӑлланине эпир пӗлетпӗр-ха. Мӗн-ма тесен, акӑ, кунта пирӗн питӗ илемлӗ ӳкерчӗк куратӑр эсир, туссем. Ӑна пирӗн яланхи куракан парнеленӗ. Ҫавӑнпа та Юрий Иванович Иванов ҫак самантра эсир пире куратӑр пулсассӑн, курса киленетӗр пулсан сенкер экран умӗнче хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сире. Ҫакӑн пек чаплӑ, илемлӗ парнешӗн пысӑк тав та пуҫ тетпӗр сире. Татах та малашне те яланах пирӗнпе пӗрле пуласса шансах тӑратпӑр. Мӗнех, тӑванӑмӑрсем, вӑранма эсир ҫӗнӗ куна тулли кӑмӑлпа пуҫлама хатӗр пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та халӗ ӗнтӗ кӑмӑла ҫӗклетпӗр илемлӗ юрӑпа. Сергей Павлов тӳрӗ эфирта сире валли. Миҫе ҫул кӗтеп сана, миҫе ҫул шыратӑп сан сӑнна, ялсенче, хуласенче. Ак ытла та пысӑк ҫав тӗнче, миҫе ҫул ыйтап хамран. Ма ҫухатрӑм ун чухне сана, ҫамрӑк чун ытла айван. Ӳкӗнетӗп халь каҫар мана. Асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Эй, Эс каҫар мана, каҫар. Упрайманшӑн эп. Сана ун чух ешӗл ҫамрӑк чунӑма ӑнланма пачах пӗлмерӗм пуль иртсе кайнӑ кунсене тавӑрма пулинччӗ пӗр самант пиҫсе ҫитнӗ туйӑма ҫӗнӗрен парнелеттӗм ҫунат. Асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем, асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем. Асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем, асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем. Пурнӑҫ урапи шӑвать те шӑвать, шуса пынӑ май такӑнса та илкелет. Пур-пӗрех малалла утатпӑр, малаллах талпӑнатпӑр. Ыранхи кун ҫине шанчӑкпа пӑхатпӑр, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал ҫитеретпӗр, мехел ҫитеретпӗр. Ку вара вӑл ман шутпа чи кирли. Ҫапла вӗт-ха вӑхӑт иртет, сисӗнмесӗрех ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе пырать, ҫапла майпа пӗр пулӑмсем теприсемпе ылмашӑнса пыраҫҫӗ, пӗр ҫынсем вырӑнне пурнӑҫра теприсем килеҫҫӗ. Лайӑххи те пулса иртет, япӑххи те пулса иртет. Анчах та тем тесен те пирӗн пурнӑҫ ҫавнашкал. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле самантра та лайӑххине курма, савӑккине курма пӗлмелле. Асӑмра пирӗн яланах мӗн те пулин лайӑххи упрантӑрччӗ. Мӗн-ма тесессӗн йывӑр лару-тӑрӑва лексен, ӑнсӑртран ҫаклансассӑн ҫак лайӑххине аса илсен чунра лайӑх пулса кайтӑр. Ӑшӑ пулса кайтӑр, ҫапла вӗт-ха. Ырӑ та савӑк туйӑмсем кӑна сырса илччӗр. Ҫакӑн пек самантсене вара хаклама пирӗн пӗлмелле. Мӗнех, паянхи илемлӗ кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ-ха? Мӗн тусан аванрах? Ӗҫре те, юратура та, пур ҫӗрте те мӗн кӗтет-ха пире? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр, туссем. Сурӑхсем. Кулленхи пурнӑҫа сирӗн улшӑнусем кӗртес килӗ. Ҫавӑнпа та кунӗпех мӗн шутланине пурнӑҫлама тӑрӑшатӑр. Ҫӑлтӑрсем ӑнӑҫлӑ самантсем парнелӗҫ. Вӑкӑрсем. Паян пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ыйтусене кая хӑварсан аванрах пулӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекесрен сыхланӑр. Йӗкӗрешсем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса памалли ӑнӑҫлӑ кун. Ыттисенчен сӗнӳ-канаш ыйтма ан именӗр, вӗсем сире хаваспах пулӑшу кӳрӗҫ. Раксем. Нимӗнле ыйтӑва та тӗплӗн шутламасӑр татса ан парӑр, кайран хытах ӳкӗнме тивӗ. Арӑслансем. Ҫӑлтӑрсем сире шалти туйӑма итлеме сӗнеҫҫӗ. Вӑл пур лару-тӑрура та кирлӗ йышӑнусем тума, ыйтусене кирлӗ шайра татса пама пулӑшӗ. Хӗрсем. Ҫутӑ ӗмӗтсене пурнӑҫламалли лайӑх кун. Пӗчӗк утӑмсемпе те пулин умри тӗллевсем патнелле ӑнтӑлӑр. Ӑнӑҫу сирӗн алӑра, шутлани ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗретех. Тарасасем. Шухӑшсене пурне те ӗнентерме пултарнӑран паян пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсене пуҫарма та ӑнӑҫлӑ кун. Скорпионсем. Ҫак кун пурнӑҫа тӗпӗ-йӗрӗпе улӑштарма пултарӗ. Кӗтмен хыпарсем ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Вӗсем чунра савӑк аса илӳсем хӑварӗҫ. Ухӑҫӗсем. Кашни вак-тӗвек япалашӑн тарӑхса вӗчӗрхенсе ҫӳретӗр. Ҫӑлтӑрсем сире лӑпланса вӑхӑта юратнӑ ҫынсемпе ирттерме сӗнеҫҫӗ. качакисем. Кӗтмен ҫӗртен алла укҫа кӗрӗ. Кам та пулин кивҫен укҫа тавӑрса парӗ е хушма тупӑш тума май тупӑнӗ. Шывтӑкансем. Пултарулӑха аталантарма тӑрӑшӑр. Шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ самантсемпе паян май ҫитнӗ таран усӑ курӑр. Пулӑсем. Ӗҫлеме пысӑк ыйтусене татса пама кӑмӑл пулмӗ. Ҫӑлтӑрсем сире вӑхӑта хаклӑ ҫыннӑрсемпе ирттерме сӗнеҫҫӗ. Кашни кунах иртен пуҫласа каҫченех эпир калаҫатпӑр, тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлатпӑр, тӗрлӗ ыйту сӳтсе яватпӑр, тӗрлӗ ҫынпа калаҫма тӳр килет пирӗн ҫапла. Пирӗн хушӑра темле ҫын та пур. Кашни кунах тӗрлӗрен характерлӑ, тавракурӑмлӑ ҫынпа калаҫма, хутшӑнма тӳр килет. Анчах та пур чухне те ҫынпа хутшӑнма, калаҫма пӗлетпӗр-и-ха эпир? Кӑмӑллӑ та усӑллӑ, кирлӗ хутшӑнусем йӗркелеме мӗн пулӑшса пырать пире? Паллах ӗнтӗ, тепӗр ҫынна ӑнланма пултарни, туйма пултарни. Ӑна йывӑр пулсассӑн, паллах, паха та усӑллӑ сӗнӳ-канаш парса пулӑшма пултарни ҫапла-и? Пирӗн хамӑрӑн та чи кирли ыттисемшӗн ҫакӑн пек ҫын пуласчӗ. Пирӗн ҫумра мӗнлерех ҫынсем, эппин эпир хамӑр та ҫавнашкал. Эпир ырӑ кӑмӑллӑ пулсассӑн, эпир ӑшӑ чунлӑ пулсассӑн, пурне те пулӑшма тӑрӑшатпӑр пулсан, пирӗн ҫумра та ҫавӑн пекех ҫынсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа та пӑхса илӗр тавраналла, сирӗн ҫумра еплерех ҫынсем. Енчен те япӑх чунлӑ пулсан, тен, сирте темӗнле япӑх япала туйӑм пытарӑннӑ. Ҫакна ман шутпа лайӑх тишкермелле, тӗпчемелле. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫӑлтӑрсем те ӑнӑҫлӑ кун пуласса шантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чунри шанчӑка сӳнме памастпӑр-ха. Куна лайӑх та савӑнӑҫлӑ ирттерме пултаратпӑр. Енчен те сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсем паян уяв паллӑ тӑваҫҫӗ пулсан, туссем, пире кун пирки каласа кӑтартма пултарӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра саламлама пултаратӑр. Яланхиллех эпир ӑшӑ та илемлӗ саламлӑ ҫырусене йышӑнатпӑр. Кӑшт каярах тӳрӗ эфирта паллах ӗнтӗ паллаштарӑпӑр, вуласа парӑпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ парне пулӗ вӑл. Чунри ӑшӑ туйӑма савнӑ ҫынсене тӳрӗ эфирпа усӑ курса парнелесси. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хутченех ырӑ ир сунатӑп. Ҫуралнӑ кун е юбилей паллӑ тӑвакансене ӑшшӑн саламлатӑп. Халӗ ӗнтӗ, паллах, илемлӗ юрӑпа савӑнар-ха, киленер-ха, туссем. Ҫеҫкери чие пахчи, ҫурхи каҫсем тултан. Эс кӳршӗ ял чипер каччи, васкатӑн ман вара. Ырӑ та хаваслӑ ир пултӑр тепӗр хутченех хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Акӑ ӗнтӗ пирӗн пата саламлӑ ҫырусем те ҫитме пуҫларӗҫ паллаштарма хавас сире. Марьяна Чувашова ҫырса янӑ пирӗн пата е Чувашева. Тӗрӗс мар вулатӑп пулсан каҫарма тархасшӑн. Салам! Ҫӗнӗ эрнене пурне те лайӑх ирттерсе яма сунатӑп. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Ҫӗр ҫинче пӗр ҫын та ан кулянтӑр, ан макӑртӑр. Эпир ҫак тӗнчере пӗрре пурӑнатпӑр. Пирӗн пӗр пурнӑҫ анчах тесе ҫырса янӑ. Мӗн тери тӗрӗс сӑмахсем, Марьяна. Чӑнах та пӗрре кӑна килетпӗр ҫак ҫутӑ тӗнчене ҫавӑнпа та кашни саманта, кашни минута, кашни ҫеккунта хаклама пултармалла пирӗн. Киленсе пурӑнмалла ҫапла-и. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштарам-ха сире. Ырӑ кун пултӑр. Эпир паян Елчӗк районӗнче пурӑнакан Захарова Клавдия Ивановнӑна 75 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ та вӑрӑм ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗн утӑмлама, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей, канлӗ ватлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах чунра ҫамрӑк, чӗрере ҫирӗп сывлӑх пултӑр, сирӗнти ӑшӑ кӑмӑл, тараватлӑх нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Сӑн-питӗрте сар хӗвел шевли вылятӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем тата мӑнукӗсем тесе ҫырса янӑ. Клавдия Ивановна, сире кӑмӑлтанах эпир саламлатпӑр. 75 ҫулхи юбилей ячӗпе, сумлӑ юбилей ячӗпе. Эсир пурнӑҫра телейлӗ, сирӗн юратнӑ мӑшӑр пур, юратнӑ ачасем тата ӗнтӗ мӑнуксем, ҫывӑх тӑвансем те ҫумра. Тата мӗн кирлӗ ӗнтӗ савӑнса пурӑнма ҫапла вӗт-ха. Илемлӗ юрӑ парнелетпӗр эпир сире. Людмила Семенова шӑрантаракан илемлӗ юрӑ сирӗншӗн паянхи илемлӗ кун парне пуласса шанатпӑр. Пурне те хӗрӳллӗ салам, хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, тӳре эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Ҫав тери хавас пӗрле пулма пирӗн вара студие хӑна та килсе ҫитрӗ. Питӗ пултаруллӑ хӑнапа сире паян паллаштарӑп. Пирӗн студире Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗньялти пултарулӑх ҫуртӗнче илемлӗх ертӳҫи пулса тӑрӑшакан яш каччӑ Григорий Федоров. Гриша, салам пултӑр. Ыр ир пултӑр пурне те, ыр ир. Ольга, чӑнах та паян сирӗн патра хӑнара пулмашкӑн питӗ кӑмӑллӑ. Паян ирех ӗнтӗ савӑк кӑмӑлпа вӑранса ҫакӑнта сирӗнпе пӗрле эфира килтӗм. Питӗ хавас сана курма, чӑнах та ырӑ, хаваслӑ кӑмӑлпа ҫитрӗм пирӗн пата. Каласа кӑтарт-ха, артистӑн кунӗ мӗнлерех пуҫланать тата мӗнлерех вӗҫленет ытти чухне? Вӑл артистӑн кун-ҫулӗ мӗнле пуҫланни ӗнтӗ ҫемьерен те килет ӗнтӗ, паллах. Хусахсен урӑхларах пуҫланать, ҫемьеллӗ ҫынсен урӑхларах пуҫланать. Паллах, пирӗн ӗнтӗ ирсенче ачасенчен пуҫланать. Кашни ир шкула ӑсатмалла, садике ӑсатмалла ача садне ӗнтӗ. Кайран, паллах, ӗнтӗ вуннӑ валли эпир каятпӑр ӗҫе. Унпа пирӗн репетици, кӑнтӑрлахи репетици ӗнтӗ. Кӑнтӑрлахи репетици хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн пӗрех ӗҫне пӗр канатпӑр. Вара каҫхине ултӑ валли ӗҫе каятпӑр. Е спектакль валли, е каллех репетици. Спектакль ҫук пулсассӑн репетици. Спектакль пулсассӑн спектакль вылятпӑр. Ҫавӑн пек кун-ҫул иртет. Ну, унсӑр пуҫне... Пӗр вӑхӑт та ҫук ларса канма. Ҫапла. Ну, унсӑр пуҫне ӗнтӗ ялсене тухса ҫӳретпӗр. Нумай ӗнтӗ халь ӗнтӗ ҫӳретпӗр. Ыран та ӗнтӗ ялсене каятпӑр ӗнтӗ. Ачасем валли юмахсем вылятпӑр ытларах халь ӗнтӗ халь. Ну, халӗ кӑҫал театр ҫулӗ тесе йышӑннӑ ӗнтӗ Раҫҫейре. Ҫав енӗпе те ӗнтӗ ӗҫсем нумайланса пыраҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ. Ытти чухнехипе танлаштарсан нумайрах ҫапла. Григорий Федоров пирӗн пата хисеплӗ кураканӑмӑрсем пушӑ алӑпа килмен-ха. Пирӗн хӑнасем ҫав тери маттурсем. Ак ҫакӑн пек илемлӗ билетсем илсе килнӗ. Паян эпир шӑпах та куракансем хушшинчи ҫак билетсене вылятаратпӑр та ҫапла-и? Паллах. Мӗнлерех вылятарас терӗмӗр эпир Гришӑпа шутларӑмӑр-шутларӑмӑр та, туссем, эсир пирӗн куракансем ҫав тери хастар, маттур, пуҫаруллӑ, вӗсем хӑнасене ыйтусем пама питӗ юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйту паракана эпир паян савӑнтарӑпӑр та ҫапла-и? Паллах. Ҫапларах йышӑну тӑватпӑр та. Эппин, тус-тӑванӑмӑрсем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра яланхиллех ӳкерчӗк айӗнче ҫырса ярӑр мӗн ыйтса пӗлес килет сирӗн Григорий Федоровӑн пултарулӑхӗпе, кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем кӗтетпӗр. Хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйту паракана кӑларӑм вӗҫнелле ҫак чаплӑ билетсемпе савӑнтарӑпӑр та ӗнтӗ. Каласа хӑварар пулӗ ҫак асамлӑ каҫ пирки. Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче асамлӑ каҫ ятлӑ уяв концерчӗ иртет. Мӗнлерех концерт ку тата камсем хутшӑнаҫҫӗ-ха кунта? Гриша, каласа кӑтарт-ха пире. Ну, ку концертне ӗнтӗ арҫынсен уявӗ тӗлне пулин те шутларӑмӑр та ӗнтӗ ҫавӑн пек пурин валли те тӑварас терӗмӗр уявне. Ҫавӑнпа та кунта афиша ҫинче те курма май ҫук 23 февральте ӗнтӗ пурин валли те уяв тӑвас терӗмӗр. Вӗсен хӗрарӑмсем те вӗт-ха вӗсем хӳтӗлевҫӗсем, вӗсем хӑйсен ҫемйине хӳтӗлеҫҫӗ. Паллах, килӗшетӗп. Ҫавӑнпа та вӗсем валли уяв асамлӑ каҫ, асамлӑ чунпа киленсе канмашкӑн тесе шутласа ирттерес терӗмӗр. Ытларах кунта пирӗн те концертра хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ман туссем, Чӑваш академи драма театр артисчӗсем, ҫавӑн пекех эстрада юрӑҫисем те пулаҫҫӗ, ҫавӑн пек ташӑ ӑстисем те пулаҫҫӗ. Ну, ирттерес терӗмӗр ӗнтӗ ҫавӑн пек илемлӗрех пултӑр тесе, кулӑшлӑрах пултӑр тесе, кулӑшларах сценӑсемпе тӑвас терӗмӗр. Эппин, тӗлӗнмелли, курмалли нумай пулӗ. Тӗрлӗ евӗрлӗ концерт. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхпа тӗлӗнтерекенсен концерчӗ хӑйне евӗрлӗ каласассӑн, ҫапларах каласассӑн. Гриша, сцена ҫинче паянхи кун эсӗ миҫе ҫулта? Хӑвӑн пултарулӑхупа халӑха савӑнтаратӑн. Эп сцена ҫине ӗнтӗ ҫамрӑклах тухнӑ ӗнтӗ. Эпӗ вунпилӗк ҫулта вӗренме кӗнӗ музыка училищине, фольклор уйрӑмне ӗнтӗ. Унтан эпир тухма пуҫланӑ пысӑк сцена ҫине ӗнтӗ, юрлама. Юрлама пуҫланӑ ӗнтӗ. Унтан вара эпӗ училище культурине вӗренме кӗнӗ режиссер уйрӑмне ӗнтӗ, тӗрлӗ уявсем ирттерекен режиссер. Ун пӗрремӗш профессийӗнче алла диплом илнӗ. Ун хыҫҫӑн эпӗ ялта ӗҫленӗ, культура ҫуртӗнче илемлӗх ертӳҫи пулсан те, шкулта ачасене вӗрентнӗ, музыка учителӗ пулсан те. Ҫавӑн пекех хушма вӗрентекен культура ҫуртӗнче, ачасен культура ҫуртӗнче, пултарулӑх ҫуртӗнче Етӗрнере ӗҫленӗ ӗнтӗ. Унтан вара шухӑш тытса ӗнтӗ Мускава вӗренме кайрӑм. Щепкин театр училищине. Унтан алла диплом илсе килнӗ эпӗ Шупашкар хулине. 2002 ҫулта унтанпа вара Чӑваш академи драма театрӗнче вӑй хуратӑп. Артист ҫулне вара эсӗ мӗн ачаран суйласа илнӗ? Сан чунра пулнӑ вӑл? Е ӑнсӑртран пулса тухрӗ? Сцена ҫине тухасси паллах ачаранах пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та эпӗ ташӑ ӑсти пуласшӑн пулнӑ. Ташлама вӗренме каясшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Юрӑ-ташӑ ытларах илӗртнӗ. Ҫапла та. Ну, ытларах ташӑ тесе каласассӑн та йӑнӑш пулмасть. Эпӗ вара тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренме кӗресшӗнччӗ ӗнтӗ. Училище, культура училищине ташӑ ӑсти пулмашкӑн. Вӗренме килтӗм Шупашкара. Мана калаҫҫӗ, шел пулин те, кӑҫал эпир тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн илместпӗр. Вунпӗрмӗш класс хыҫҫӑн ҫеҫ. Ну, ман кӑмӑл хуҫӑлчӗ пулин те, ҫапах та каялла яла таврӑнас килмер пулӗ-ши. Эп вара музыка училищине вӗренме кӗтӗм фольклор уйрӑмне. Пӗрре те ӳкӗнместӗп. Хамӑн пурнӑҫ ҫавӑн пек килсе тухнӑшӑн ӗҫессӗн. Эп халь театрта ӗҫлесе, театрта актерсем мӗнле халь ӗнтӗ? Вӗсем юрлаҫҫӗ, вӗсем ташлаҫҫӗ, вӗсем выляҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та манӑн пурнӑҫри ӗмӗтсем пурте пурнӑҫланӗҫ тесе калама пулать. Ку вӑл чи кирли. Тӗллевсем пурнӑҫлансассӑн кӑна ҫын хӑйне телейлӗ туйма пултарать ҫапла. Григорий, эсир калӑпланӑ пӗрремӗш сӑнар. Мӗнлерех пулнӑ вӑл? Мӗнлерех чунлӑ герой пулнӑ вӑл? Пӗрремӗш мана сӑнарне вӑл Мускавра вӗреннӗ чухнех пулнӑ ӗнтӗ. Пӗр диплом спектакльсем хатӗрленӗ. Диплом ӗҫӗсем ӗнтӗ. Тӑватӑ спектакльччӗ. Пӗрремӗш сӑнар ӗнтӗ унта вылянӑ. Касатка спектакльте. А касатка вылянӑ. Мана хама килӗшнисенчен каласшӑнччӗ. Малтан ӗнтӗ пӗр спектакль кӑлариччен пӗчӗк-пӗчӗк сценӑсем вылянӑ. Тӗрлӗ пьесӑсенчен. Унта «Беспреданницӑра» Робинзон сӑнарне панӑччӗ мана. Ну, пурте курнӑ пулин те, парнесӗр хӗрӗнте вӑл. Вара Ҫанта Робинзон сӑнарӗнче мана вӑл мӗнлерех ҫын. Вӑл хӑйӗн пуянлӑхне пӗтӗмпех ҫухатнӑ, вӑл нимсӗр тӑрса юлнӑ паянхи куна. Вӑл пурӑнать пуянсемпе пӗрле ҫӳресе кӑна. Ну, унтан кулаҫҫӗ ӗнтӗ, мӑшкӑлаҫҫӗ те ӗнтӗ. Ҫапах та вӑл ҫав Ларисӑна тӗп сӑнарта вылякан пикене, тӗп сӑнарне ӗнтӗ, ӑна хӳтӗлесшӗн тӑрӑшать вӑл ыттисемпе танлаштарсассӑн. Апла пулсассӑн вӑл пурнӑҫра пӗтӗм пуянлӑхне ҫухатнӑ пулин те хӑйӗн чунне ҫухатман вӑл ҫын. Чӑнах та питӗ килӗшетчӗ вӑл мана сӑнарӗ. Пысӑк мар пулин те питӗ кӑмӑла каятчӗ. Эппин, чунпа ҫывӑх пулнӑ вӑл? Чунпа ҫывӑх пулнӑ пулин те. Ну, паллах, темле сӑнарсем те, темле рольсем те параҫҫӗ ӗнтӗ. Дни нашей жизни Андреевӑн пирӗн пурнӑҫ ҫулӗсем ӗнтӗ эпир ҫамрӑклӑх ятлӑ тесе панӑччӗ ӗнтӗ вӑл спектакль ӗнтӗ. Унта эпӗ нимӗҫ врачне выляттӑмччӗ ӗнтӗ, тухтӑрне. Вӑл сӑнар, мӗнле калас, кӑмӑла каякан ҫын мар пулин те, вӑл усал ҫын пулин те, ҫапах выляма ӑна интереслӗччӗ. Сцена ҫинче урӑхла енлӗ калӑпласа кӑлармашкӑн. Ҫав сӑнарӑн тепремӗш сӑнарсенчен асра тӑрса юлнӑ. Пирӗн куракансем акӑ ҫырса яма пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Илья Долгов пирӗн яланхи куракан. Ҫырать, эсир ачаранпах шутланӑ артист пулма тет. Ну, Григорий хуравларӑмӑр, ҫавӑнпа та татах та ӗнтӗ ыйтусем сиртен кӗтетпӗр хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, билетсем ҫӗнсе илес текенсем валли. Артист пурнӑҫне Григорий малтанхи тапхӑра илес тек, ача чухне калӑпӑр, вӗреннӗ тапхӑра илес тек калӑпӑр. Артист пурнӑҫне ун чухне мӗнле курнӑ, мӗнле хакланӑ тата паянхи кун эсӗ сцена ҫинче вылятӑн тата вот мӗнлерех сӑнлама пултаратӑн хӑвӑн курӑмна, ун чухне мӗнлерех шутланӑ артист пирки тата паян мӗн шутлатӑн? Ача чухне ӗнтӗ артистсем ҫеҫ пӑхаттӑмччӗ те, вӗсем чӑнах та вӗсем пирӗн пек ҫынсем мар, вӗсем урӑх шайри, урӑх пач урӑх тӗнчере пурӑнакан ҫынсем пек туйӑнаҫҫӗ вӗсем чӑнах та. Вӗсене хисепленӗ яланах ӗнтӗ, яланах киленсе пӑхнӑ вӗсем ҫине. Ӗмӗтленнӗ. Театра ача чухне ҫӳреттӗмӗр те. Спектакль пӑхса ларнӑ чухне артистсем выляҫҫӗ-выляҫҫӗ те кулисы хыҫне кӗрсе каяҫҫӗ. Мана питӗ интереслӗччӗ кулисы хыҫне кӗрсе пӑхмашкӑн. Мӗн пулса иртет унта? Сцена ҫинче кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн артистсем мӗн тӑваҫҫӗ-ши кулисы хыҫӗнче тесе. Халӗ вара ыйту, мӗн тӑваҫҫӗ артистсем кулисы хыҫӗнче? Тепӗр сценӑна тухма хатӗрленеҫҫӗ. Эп шутлатӑм малтан ача чухне чӑнах та ӗнтӗ. Спектакль пырать. Тяжкан тӑрса парами теҫҫӗ те кӗрсе каяҫҫӗ кулисы хыҫне. Эп шутлаттӑмччӗ, унта кулисы хыҫӗнче кӑмакине лартса хунӑ, ҫӗнӗ кӑмакаран кӑларать тесе. Анчах та нимле кӑмака та ҫук иккен. Чӑн пек. Ну, халь сцена ҫинче хам вылянӑ май, мӗнле калас, ытларах ӗнтӗ артистсем эпир мӗн валли ӗҫлетпӗр? Ҫынсене савӑнтарма, ҫынсене ырӑ кӑмӑл парнелеме ӗнтӗ. Чӑнах та енчен те куракансем сан пултарулӑха хаклаҫҫӗ пулсан, кураҫҫӗ пулсассӑн, паллах, тӑвӑллӑ алӑ ҫупнинчен те хаклинин те ҫук артистшӑн ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ ҫынсене ырӑ тунипе хӑв савӑнатӑн, хӑв куракансенчен хӑв ҫав тасалӑха, ӑшӑлӑха илетӗн вӗсене парнелесе. Эппин, артистшӑн вӑл чи хакли, чи тыткӑнлаканни ҫак артист пурнӑҫӗнче шӑпах куракансемпе ҫыхӑнӑва тухни. Паллах. Яланах пӗрле пулни, чунри туйӑмсене илсе ҫитерни. Ҫак куракансене тата шалти туйӑмсене вӑйлатма пулӑшни пулӗ ҫапла ведь? Паллах, паллах. Шел пулин те, эп ялта ӳснӗ май, пирӗн ялта ӗнтӗ ман ачаранах ӗмӗтленнӗ ӗнтӗ, ман сцена ҫине тухас килетчӗ, юрлас килетчӗ, ташлас килетчӗ ӗнтӗ. Шел пулин те, пирӗн специалистсем ҫук пирки ун пек кружоксем те йӗркелемен. Шел пулин те, нумай ялсенче халӗ те ҫав ыйту тӑрать. Ачасене кружоксенче ӗҫлеме, савӑнма, сцена ҫине тухма пулӑшакан ҫынсем, шел пулин те, ялсенче сахалтарах. Ҫавна, ман шутпа, паллах, аталантармалла мӗншӗн чӑваш чӗлхи вӑл, чӑваш культури вӑл, паллах, сцена ҫинчен ытларах килет. Енчен те культурине пӑхсассӑн ытларах эпир чӑвашлӑха хамӑрӑн йӑла-йӗркесене упраса хӑварма пултаратпӑр. Енчен те культурӑран айккинелле пӑрӑнса кайсассӑн, культурӑна пӑрахӑҫласассӑн, паллах, пирӗн те чӑвашлӑх та пӗтет тесе шутлатӑп эпӗ. Тӗрӗс, килӗшетӗп ку сӑмахсемпе, чӑнах та питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Кашни ҫынна пырса тивекен, пирӗн чӑвашлӑха пырса тивекен сӑмахсем. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян Григорий Федоров, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, эсир кӑмӑллакан артист. Ак ҫакӑн пек илемлӗ билетсем выляттаратпӑр эпир паян. Паянхи кӑларӑмра сиртен ыйтусем кӗтетпӗр. Чи кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ ыйту паракана парнепе савӑнтарӑпӑр. Хальлӗхе ӗнтӗ кӗске тӑхтав туса илер-ха, калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, пирӗнпех юлӑр. Ир пулсан кӑларӑмра хӑнара паян пултаруллӑ артист, эсир кӑмӑллакан артист Григорий Федоров. Ыйтусем кӗтетпӗр сиртен, хаклӑ кураканӑмӑрсем, мӗн ыйтса пӗлес килет сирӗн? Тархасшӑн, хастар пулӑр. Чи хастар та маттур, пуҫаруллӑ куракана ак ҫакӑн пек чаплӑ билетсемпе савӑнтаратпӑр та. Концерта каймалли билетсем пирӗн алӑра кунта. Укса ячӗллӗ культура керменӗнче нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Григорий Федоров ытти артистсемпе пӗрле асамлӑ каҫ йӗркелет. Ҫакӑнта кайса курма пултаратӑр эсир, пурне те йыхравлатпӑр эпир. Григорий, пирӗн пата ыйтусем ҫитме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Куракансем хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. Ырӑ ир. Эсир Муркаш районӗнчи Кашмаш халӑх театрне режиссер пулса ӗҫлеме мӗнле кӗнӗ? Халӗ те ӗҫлетӗр-и тесе Альбина Юрина ыйтать. Кашмаш ялӗнченех те эпӗ пӗр вӑхӑт ӗҫленӗ ӗнтӗ. Пӗр вӑхӑт кӑна мар, пӗр пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫлерӗм пуль ӗнтӗ. Мӗнле ӗҫлеме лекрӗм ӗнтӗ, пирӗн янта директорӗ Роза Петровна, Кашмаш ялӗнчи Муркаш районӗнчен те вӑл ӗҫлет. Ҫавӑн пек театра килнӗ чухне калаҫса ларатпӑр театрта, вӑл калать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пирӗн те ӗнтӗ. Театр, халӑх театрӗ пур тенӗ. Ҫапах та ытларах аталантарас килет ҫав театра. Ҫавӑнпа та пире тет специалист кирлӗ тет. Пулӑшаймастӑн-ши тесе ман пата пырса калаҫрӗ ӗнтӗ. Ну, эп шутласа пӑхрӑм те, паллах, мӗншӗн пулӑшмалла мар? Яланах пулӑшма хатӗр тенӗ пек ӗнтӗ. Вара мана унта ӗҫлеме илчӗҫ ӗнтӗ, эп ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах ӗнтӗ кайса ҫӳреттӗм унта. Пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ каярахпа, ну, халь ӗнтӗ унта Арсений Дмитриев пирӗн театр артисчӗ ӗҫленӗ те, вӑл Кашмаш ялӗнче, эп сӗннипе ӗнтӗ хам вырӑна ӗнтӗ ӑна хӑвартӑм. Ҫавӑн пек паянхи куна унта ӗҫлеместӗп. Акӑ, татах та пирӗн Илья Долгов ҫырать-ха. Эсир ачасене спектакльте выляма вӗрентетӗр-и тет? Спектакльсенче ват старик рольне выляса курнӑ-и тесе ҫырса янӑ. Ачасемпе ӗҫлесен те ытларах вӗсем ачасен пултарулӑх ҫуртӗнче вӗренеҫҫӗ ӗнтӗ ӗҫлеме. Ҫапах та ачасемпе ӗҫлеме мана тӳр килнӗ. Эпӗ Ҫӗрпӳ хулинче ҫавӑн пекех халӑх театрне ертсе пынӑ режиссер пулса пӗр вӑхӑт. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ, паллах, ачасемпе те ӗҫленӗ. Юмахсем лартаттӑмӑр, сцена ҫинче тытма вӗрентеттӗм те вӗсене ӗнтӗ. Халӗ Ҫӗньялта ӗҫленӗ май, Ҫӗньялта та ачасемпе паллах, ачасемпе ӗҫлемесӗр май ҫук. Ачасене мӗншӗн пирӗн пуласлӑх, паллах, вӗсене сценӑна хӑнӑхтарса пыратпӑр, вӗрентетпӗр. Сцена ҫинче тытмаллисене тӗрлӗ уявсенче вӗсем пирӗн хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Паллах, ӗҫлетпӗр ачасемпе. Вара халӑха вӗрентесси, ҫак тытӑма йӗркелесе ертсе пырасси йывӑртарах е сцена ҫинче роль калӑпласси хӑшӗ ҫывӑхрах? Мӗнле уйрӑмлӑхсем? Вӗсем иккӗш те расна тесе шутлатӑм те кунта сцена ҫинче хӑтӑхнӑ чухне вӑл пӗр япала, вӗрентесси вӑл тепӗр япала. Иккӗшӗ те хӑйне май интереслӗ, мана килӗшеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхпе пуян. Ҫапла. Икӗ енӗ те. Вас стариксене выляса курни тенӗрен эп вас стариксене пӗрре кӑна ҫеҫ вылянӑ пуль хальлӗхе. Бунинӑн «Морозом дыхание метели» «Чунӑма чӗпӗтет ҫил-тӑман» спектакль пурччӗ ӗнтӗ. Унта эпӗ ватӑ купса рульне выляттӑм. Ҫав сӑнар ҫеҫ пуль ӗнтӗ ман ват ҫынсем вылянӑ ытларах. Халӗ ватӑ мар-ха. Паллах, ватӑ мар. Юратман сӑнара сценарий тӑрӑх выляма тӳр килнӗ тесе Илья Долгов ҫырать. Ну, кашнинчех режиссерпа пӗр килмеҫҫӗ шухӑшсем. Ҫавӑнпа та хӑш чухне питех кӑмӑла кайман сӑнарсем пани те пулать ӗнтӗ. Ҫапах та ӑна калӑплама хӑвна хӑв юратма вӗренмелле ҫав сӑнарне. Репетицисенче ӗҫле-ӗҫле, паллах, вӑл сӑнарӗ вара сана чуна ҫывӑх, юратакан сӑнар пулса тухать те вара тен ҫеҫ калӑпланса тухать ҫав сӑнар. Ҫавӑнпа та спектакль тухнӑ ҫӗре пӗтӗм сӑнарсем килӗшме пуҫлаҫҫӗ. Эсир сцена ҫинче калӑплакан рольсем сирӗн пурнӑҫра мӗнлерех вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ? Сирӗн пурнӑҫа мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ? Вӗсем сирӗн характера улӑштараҫҫӗ-и? Альбина Юрина ыйтать. Улӑштармашкӑн, паллах, тӗпрен улӑштараймасть пулин те, ҫапах та хӑш-пӗр пьесӑсенче спектакльсем мӗн валли лартатпӑр эпир? Театра куракансем мӗншӗн ҫӳреҫҫӗ? Мӗншӗн театрӑн тивӗҫӗ ҫынсене савӑнтарнисӗр пуҫсӑр, паллах, тӗрӗс ҫул кӑтартса парасси. Тӗрлӗ ыйтӑвӑн хуравне хуравсене тупса парасси. Ҫапла, тӗрлӗ хуравсем тупса парасси. Ҫавӑн пекех куракансем кашни ҫав спектакле курса хӑйне валли мӗн те пулин илччӗр тесен те. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек интереслӗ пьесӑсем пулсассӑн сӑнарсем калӑпланӑ май шухӑша каярӑн пурнӑҫ пирки чӑнах та ҫавӑн пек пулсан тухтӑр-ха тесе е тепӗр енлӗ. Тӗпрен улӑштараймаҫҫӗ, ҫапах та витӗм кӳреҫҫӗ. Витӗм кӳреҫҫӗ. Хӑвӑн тавра курма пӑртак улӑштараҫҫӗ. Хӑвӑн пурнӑҫри хӑш-пӗр ыйтусен хуравне те тупатӑн пулӗ ҫапла-и? Ҫак сӑнара калӑпланӑ май. Тӗпченӗ май. Эсир критикӑна мӗнле йышӑнатӑр? Хӑвӑра вара критиклеме пултаратӑр-и тесе Альбина Юрина ыйтать-ха. Ман шутпа ӗнтӗ кашни артист хӑйне хӑй критиклет. Мӗншӗн хӑв калӑплатӑн та хӑвна айккинчен пӑхнӑ чухне пачах урӑхла курӑнать, туйӑнать. Эх, капла думалаччӗ, эх, капла думалаччӗ тесе пӑхатӑн те, енчен те айкки хӑвна пӑхас пулсассӑн, ӳкерсе хыҫҫӑн ӗнтӗ. Вылянӑ вӑхӑтра мӗншӗн режиссер мӗн тума кирлӗ вӑл? Режиссер мӗншӗн артист вӑл хӑйне хӑй айккинчен курмасть. Вӑл пӗр ен ман чунран тухаканни, иккӗмӗш енӗ вӑл ыттисем йышӑнни. Ыттисем мӗнле йышӑнни. Ҫавӑнпа та режиссер артистсемпе ӗҫлесе пӗр шухӑш патне илсе ҫитерет пӗтӗм артиста. Ҫавӑнпа ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та айккинчен курнӑ чухне пачах урӑхларах куратӑн. Сцена ҫинче вылянӑ чухне пачах урӑхларах. Ҫавӑнпа та критика хӑш чухне кирлӗ, ҫапла тӗрӗс ҫул ҫине тӑма. Вӑл артистсем кӑна мар, кирек мӗнле пултарулӑх ҫынни те ман шутпа хӑйне хӑй критиклет. Эпир те хамӑра критиклетпӗр, ак калӑпӑр эфирта мӗн те пулин сиксе тухма та пултарать. Кайран пӑхса тухатӑн та эфира мӗн калаҫса ларнӑ тесе шутлатӑн. Ун пек самантсем пирӗн те пулаҫҫӗ. Вӑл юрӑҫсен те пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та айккинчен вӑл урӑхларах курӑнать. Чӑнах та килӗшетӗп. Сан пултарулӑхна хак паракан, пӗрремӗш хак паракан вара кам пулса тӑрать? Пултарулӑха хак параканӗ вӑл пӗрремӗшшӗн те шутлатӑп куракан вӑл. Куракан мӗнле йышӑннинчен кураканран иртейместӗн. Вӗсем чи чаплӑ критиксем. Чӑнах килӗшетӗп. Ырӑ ир пурне те. Григорий, сирӗн мӑшӑр сире валли мӗнлерех апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юратать тесе Танюша Большакова ҫырса янӑ. Мӗн ҫиме кӑмӑллатӑн эсӗ, Гриша? Эпӗ ман уйрӑм ҫавӑн пек апатсем ҫук пуль тесе шутлатӑм ӗнтӗ. Пӗтмех ҫиетӗп эпӗ тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫапах та ман мӑшӑр питӗ тутлӑ хатӗрлет апат-ҫимӗҫсене. Ыттисем те хӑнана килесен яланах киленеҫҫӗ. Ах, ҫак Людӑн апачӗсем яланах ҫав тери тутлӑ тесе. Вӑл енӗпе мана ӑннӑ. Хӑв вара пӗҫерме юрататӑн-и апат? Ҫамрӑк чух хусах чухне пӗҫереттӗм. Халӗ вара? Интереслӗ пек тытӑнатчӗ Халӗ мӑшӑр пур та кирлех те мар пӗҫерме ҫапла. Мӑшӑр ҫав тери тутлӑ пӗҫерет те ман хамӑн апатсемпе сӗтел ҫине те варалас килмест. Сирӗн пултарулӑхри ӗмӗтсем мӗн пирки ӗмӗтленетӗр? Альбина Юрина ҫырать. Мӗнлерех ӗмӗтсем сан чунра? Ӗмӗтсем вӗсем паллах нумай, тӗрлӗрен. Паллах, артистӑн мӗнле ӗнтӗ ҫавӑн пек чи витӗмлӗ сӑнарсем калӑпласси тенӗ пек ӗнтӗ. Ну, паллах, ҫемьеллӗ ҫын пулнӑ май, ман виҫӗ ача ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ман чи пысӑк тӗллев ӗнтӗ халь ачасен шӑпи телейлӗ пултӑр тесе ҫеҫ ҫавӑншӑн ҫеҫ тӑрӑшатӑп тенӗ пек ӗнтӗ. Альбина Юрьевна татах та ҫырса янӑ, сире пултарулӑхра мӗн хавхалантарса тӑрать, кӑмӑл-туйӑма мӗнле ҫӗклетӗр тет? Кӑмӑл-туйӑма ҫӗклесен те пирӗн Мускавра вӗреннӗ чухне пӗр вӗрентекен пурччӗ, Наталья Арсеньевна декенскер. Вӑл калатчӗ яланах, ирпе куна мӗнле пуҫлатӑн, кун ҫавӑн пек иртет тесен те. Ҫавӑнпа та ир тӑрсассӑн хӑвна хӑв кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклеме тӑрӑшмалла тетчӗ. Е тӗкӗр патне пырса виҫӗ хутчен Эпӗ лайӑх. Е ҫук. Ҫапла, эпӗ лайӑх, сан пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать, сан паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун пулать тесе виҫӗ хутчен йӑл кулмалла тетчӗ. Ах, мӗн тери. Вара ҫак йӑл кулсан кунӗ кун тӑршшӗпе ӗсхӑланса юлать. Ҫынсем сан йӑл кулуна курса хӑйсем те хавхаланаҫҫӗ. Хӑйсем те хавхаланаҫҫӗ, сана та ҫавӑн пекех ырӑ кӑмӑлпа йӑл кулусем парнелеҫҫӗ тетчӗ. Чӑнах та. Чӑнах та пулӑшать. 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 Эсӗ вара тӗкӗр умне ҫавӑн пек тӑрса эпӗ аван, лайӑх, ман пӗтӗмпех пулать тетӗн-и? Ман пекех мар-ха ӗнтӗ, ӑна тӗкӗр ҫине пӑхатӑп та. Гриша, сан пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать тетӗп. Акӑ, вӑрттӑнлӑх, туссем. Куна лайӑх та хаваслӑ ирттерме. Эсир ӗне суса курнӑ-и тесе ҫырсен Танюша Большакова тӗлӗнмелле ыйту. Ну, паллах, эп ялта ӳснӗ, ялта ӳснӗ ачасем пурте ӗне сӑваҫҫӗ пуль вӗсем. Хӗрача е арҫын ача пӑхса тӑмаҫҫӗ ялта. Арҫын ачасем сӑвасшӑнах мар пулӗ ҫав, халӗ хӗрсем те сума пӗлмеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем. Мӗншӗн тесен халӗ ялсенче ӗнесем те ҫук ҫавӑнпа. Чӑнах та пурнӑҫ улшӑнса кайрӗ. Пирӗн вӑхӑтра ӗнесем выльӑх-чӗрлӗхсем нумай тытнӑ та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ача чухне сунӑ. Ӗне суннӑ тенӗрен ҫак музыка училищинче вӗреннӗ чухнех ӗнтӗ кунта ман инҫех мар Шупашкарпа юнашар ялта аттен йӑмӑкӗ пурӑнать. Сюка гудит пӗринте пӗр пӗрне тури чӑвашсене агудеҫҫӗ те. Ун патне хӑнана кайнӑ вӗреннӗ вӑхӑтра ӗнтӗ. Ҫитрӗм те ун хӑнасем. Ой, тухса ӗне сумалатчӗ ларать ӗнтӗ калап. Я хам суса кӗреп теп ӗнтӗ. Сӑвайратна теп калап. Сӑватӑп ӗнтӗ мӗн суманни вара теп ӗнтӗ. Витретсе тухрӑм, лартрӑм халь ӗнтӗ ӗнне сӑва, пӑҫанта вӑкӑрӗ ҫӳрет ҫавӑнтах ӗнтӗ. Пӗр витре сӗт тулнӑччӗ ҫеҫ, вӑкӑрӗ пычӗ те ӗнене чикрӗ. Ӗне йӑтрӗ те ман витрешне урне чикрӗ те хучӗ. Ай-ай. Пӗр витре сӗт. Ушласа ларып пӗтрӗм халь пӗр витре сӗт сая кайрӗ теп ӗнтӗ. Халь сикаку вӑрҫать пуль-ха ӗнтӗ теп ӗнтӗ. Йӑтса кӗтӗм халь витрене. Ой, суса та пӗтертӗн тет ӗнтӗ. Суса пӗтертӗм халь ҫапах та ӗне чиксе хучӗ те пурине сӗтӗшне. Вӑл йӑл кулчӗ те, ой, мӗнле лайӑх сысна ҫӳрсен те тутӑ пулаҫҫӗ терӗ те. Пӗр витре сӗт сысна ҫӳрсен ярса пачӗ. Аван. Акӑ пурнӑҫра ача чухнехи самантсем те асра. Татах та пирӗн акӑ куракансем ҫыраҫҫӗ-ха. Хӑвӑр пирки виҫ сӑмахпа мӗн калама пултаратӑр, тет Альбина Юрина, хастар куракан. Тӗрӗссипе каласан, эп хам пирки калама пӗлместӗм. Мӗн каламалла хам пирки? Мӗнлерех енсемпе палӑрса тӑратӑн эсӗ? Мӗнлерех вӑйлӑ енсем пур санра? Ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑратӑн? Юлташсенчен ыйтмалла пулин те ӑна вӗсем ытларах каласа параҫҫӗ. Ман шутпа, питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ ӗҫчен, ҫав вӑхӑтрах сӑпайлӑ, ӗмӗт-тӗллев патнелле талпӑнакан яш каччӑ. Мӗнле калас? Вырӑсла калас пулсассӑн, как и все остальные, со своими тараканами. Кашни хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать пиртен. Мӗнех, Григорий пирӗн акӑ ӗнтӗ вӑхӑт шуса пырать, пӗчӗккӗн кӑларӑма вӗҫлеме те вӑхӑт ҫитсе пырать. Суйласа илме пултармалла халӗ пирӗн. Кама парнепе савӑнтаратпӑр эпир чи кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ ыйту паракана парнепе савӑнтаратпӑр тесе шантартӑмӑр. Кама парнелетпӗр? Мӗнле ыйту кӑмӑла кайрӗ? Асра юлчӗ. Ҫав тери интереслӗ, кӑсӑклӑ ыйтусем пулчӗҫ ӗнтӗ. Мана нумайӑш кӑмӑла кайрӗҫ, ҫапах та Альбина Юрьевна чей-ха? Альбина Юрьевна пирӗн, аха. Питӗ нумай ыйту пачӗ. Питӗ нумай ыйту пачӗ, ҫав тери интереслӗ ыйтусем те пулчӗҫ, ҫавӑнпа та вӑл тивӗҫлӗ пуль тесе шутлатӑп. Эппин, Альбина Юрьевна, эсир паян ҫав тери телейлӗ. Ак ҫакӑн пек икӗ билета ҫӗнсе илме пултартӑр эсир. Мӗнех, тепӗр хутченех йыхравласа хӑварар пулӗ, Гриша, ҫапла-и пурне те уяв концертне тархасшӑн йыхравласа хӑварсам пирӗн юратнӑ куракансене. Хисеплӗ куракансем, чӑнах та февраль уйӑхӗн 22-мӗшӗнче сире валли чунпа киленсе канма, пӗр-пӗрне савӑк кӑмӑл ҫӗклеме илемлӗ концерт пулать. Вӑл асамлӑ каҫ ятлӑ, чӑнах та асамлӑ. Ҫавӑнпа та хапӑл тӑватӑп, ҫитсе курӑр. Ухсай культура керменӗнче ултӑ сехет ҫурра каҫхине пуҫланать. Хапӑл туса кӗтетӗп. Паллах, пурте пырса курасса шансах тӑратпӑр. Сана вара, Гриша, ӑнӑҫусем сунатӑп пурнӑҫра. Чӑнах та питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, ӗмӗт патнелле талпӑнакан яш каччӑ эсӗ. Санпа питӗ кӑмӑллӑ калаҫма пултарулӑхра сана ҫемьере те, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатӑп. Телейлӗ пул, чи кирли. Тавтапуҫ. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗн сирӗн паян хӑнара пулмашкӑн. Ҫав тери савӑнтарчӗҫ куракансем те ҫавӑн пек интереслӗ ыйтусемпе. Мӗн сунас килет ман куракансене? Яланах пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса пурӑнӑр. Паллах, театрсене, чӑваш культурине юратӑр. Турпа пӗрле ҫӳрӗр. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавах сана пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем, мӗнех эпӗ те пурне те ҫутӑ телей те ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Элиме пултӑм. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан эпир сӑмах.